chiamma bella gente napil mito priessa me oggi stango paquick 3 quindi fatto do i risati e preparate pop corn o lei Tengna famoli! Non ti stupac biscotti, un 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 troppo buona fa crocazze come buon! Ma faccio, non bello regale compagni miei, ha chiamato chi stingull, olé olé, ratatatappatat moca te! Nat! Azzè buon allur! E mo' ma grutto cazzo, faccio sempre stessi cos? Vrimsi c' sta qualcuna in culà, scusate volevo dire picchia, cotermin giust vulev di vater! Attenzione! Il dispara va su poste, è arrivato, quindi sta tu accortmo! Assor don merd, ma du cazzo stanchist! Oddio gli ha, acchiappato chi lo curnut e merd, su, mu vitts tu culknunt nit, rat d'namo so istis shemumma ga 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 ga! Pure pastic! Allor cam stamina mate! E cun zumbo bell, cun mamame super mario, olé, olé su giù! U gesù ma che il, è a bandiere nap'l. Zitto zitto, ma pigli. You have the flag. Puzzito-san, Maceray, o Chernobyl, all'orchist non ne nu work. Sparo cazzo di canee, prendini, ugesus ho uscito dalla parte, ad usta una ptata. Zumbo, zumbo di nuovo e dritti su per il cuo. Patata di qua, patata di la e na bella patazza mo' kame, e na putana rim non san fa. Schiatto-curnut.